Maqkuv yawhuiq 5. Yeqsur hawr-eu aqyawf-euq zaqlanr deuq Gaqliqlaer lan nuibaq paw jav-eu Geqlaqsaq mirkhanq-anr irkeuv-euq mae. Yeqsur lawq-euq lafnyir dovle-euq naeq-aer, lmqbymr lovkhanq-anr jawr-eu dovle-euq naef ur-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr tanqpuq-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq lmqbymr lovkhanq-anr taef-aer jawr-awr, tsawrhaq tiq ghaq-iq aqyawf-anr shmrcav maqpaf tawf zif nya-a. Aqyawf-anr shmrcav nae kuircuf lafcuf ghawqmya pov cuf-eu mae. Aerkhawf, yawqpov navluf shmrcav khoer-anr aqyawf teuv tsaev-euq mae. Aqyawf ghaqkhav duidui-awr, tsawrhaq tiq ghaq-iq aqyawf-anr maq lavyan nya-a. Uqcif nanrghanr maqaer, lmqbymr hawr-eu gawqjawq doeni gurgur-aer can-awr, khaqlo lo cae nae yawqha-euq ghawrmawr-anr kanqpav kanqshav-euq mae. Aqyawf uicuiv garmanr kaq gar nae Yeqsur-anr hawmawr-awr, Yeqsur maeqshi caevghae-awr pawqtsuif pawqdmq dmq-eu mae. Khoernar, yawkhav-aer gur-awr aer-eu, Dawqtawvluf khoertav huiqdui dui-eu Miqyaer-euq Zaqmar-or, nawr ngaq-anr maqjeq taf te. Ngaq-anr taqkhaeq naeqlaf laer, ngaeq maeqshi nawq-anr ngar shar-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, Naef yawjawf-or, tsawrhaq heughaq-euq lafkhoer nae dovle-awq laer aqyawf-anr Yeqsur aernaeq-euq mae. Yeqsur aer-eu, Nawq-euq tsawrmyanr aq jov-aer myanr teq. Aqyawf aer-eu, Ngamaf yawmyaq mirnae Yaer Yaermaf laer myanr-euq ma. Khoernar, naef yawjawf khoerdeuq-anr mirkhanq khoerkhanq-eu lafnyir maqbi taedzae-eu gharduq, Yeqsur-anr aqyawf shar duidui-eu mae. Aqyawfmaf jawr-eu gawqjawq baqgha-anr myaq duidui-eu aqzaf tiq maf gavluf-eu mae. Ngamaf-anr aqzaf khoerdeuq lafkhoer bi ur-ir laf laer, naef yawjawf khoerdeuq Yeqsur-anr shar-eu mae. Naef yawjawf khoerdeuq-anr Yeqsur pyaeqdov naeq ngae, aqyawfmaf dov-ir-awr, aqzaf khoerdeuq-anr ur-ir-euq mae. Khoerngae jawr, 2000 mawr aerghaq ni byan-eu aqzaf zafmaf khoermaf, gawqjawq baqgha yawshaq-anr saerka ghae-awr, lan-anr gapuf saef jir-euq mae. Aqzaf boluf-eu tsawrhaq deuq caevkhof ghae-awr, meuq doeni pu doeni garkawv khoer ja byan-ir-euq mae. Khoernar, pyeuflar-euq garkawv khoer-anr hawduq-eu laer tsawrhaq ghawqmyani lar-euq mae. Aqyawfmaf Yeqsur jawrgar larkeuv ngae, yawbae naef yawjawf ur-euq tsawrhaq khoerghaq par muiq khof lar-awr, maeqtsoeq yawmuiq-aer dm-awr nuirluf gar yamawr-awr guv duidui-ir-euq mae. Khoergar khar yamawr-euq tsawrhaq deuq naef yawjawf ur-eu tsawrhaq khoerghaq aq jov-aer pyeuflar-euq garkawv hawr-eu, aqzaf khoerdeuq-anr aq jov-aer ghae-euq garkawv aqcawq-anr jamaeq naeq-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf jawr-eu mirkhanq-anr nae dov-ir naeqlaf laer aqyawfmaf Yeqsur-anr shar-euq mae. Yeqsur lawq lafkhoer ur-ir luf ngae, naef yawjawf ur-euq tsawrhaq khoerghaq aer-eu, Ngaq-anr nawq naeq-aer bijawr le laf. Aerkhawf, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Irkanr-anr nawq-euq tsawrjeuq tsawrca jawrgar ghof-ir-awr, Sanqpaq Miqyaer nae nawq-euq gharduq arnavni mrnaeq laf-euq garkawv hawr-eu, nawq-anr arnavni ghawqshaq gaq-euq garkawv jawrnaeq-ir-awq. Khoernar, tsawrhaq khoerghaq meuq tser meuq mirkhanq laer kur-eu mirkhanq doeni ir-awr, aqyawf gharduq Yeqsur arnavni mrnaeq-euq garkawv jamaeq-ir-euq mae. Garkawv khoer kharya gaq-eu tsawrhaq dawqtawvluf zanqdui dui ler-euq mae. Lan nuibaq paw Yeqsur par of tsaev-ir-euq mae. Lan landzer aqyawf-euq dawqpae tsawrhaq armaf mafma uiqle-euq mae. Uqduq tanqnymr lafkhoer aqyuif aqtsu geufluf-eu Yaqirluv laer myanr-euq tsawrhaq tiq ghaq oe-awr Yeqsur-anr yamawr ngae, Yeqsur-euq aqkuir dawqpae aqyawf awv byav-euq mae. Yeqsur-anr aqyawf shar duidui-awr aer-eu, Ngaqbur shirtaw taeqni narluf-eu mae. Aqyawf jawrshar dovlar-awr yawdaef yadaef ni, aqyawf khoertav nawq-euq aqlaf tiqpov bafdav naeqlar-awq. Khoerngae, Yaqirluv-euq maeqnan Yeqsur caw tae ghae-euq mae. Yeqsur-euq maeqnan caw tae luf-eu tsawrhaq armaf myaq duidui-eu mirnae, aqyawf-euq tiqjawq tsawrhaq maqtanq pav coer ni canluf-eu mae. 12 khof keuvni shifdov-eu nargawr-anr maqtsaevler ni yadaq luf-eu zaqmiqzaq tiq ghaq jawr-eu mae. Yaghaq lavsav-eu saqlaq ghof ghawqmya ghaq nae bi lavsav-awr, kharjav-eu jeq dawqtawvluf anqdzae-awr lavsav jir-euq khawf, maqtaqler-eu uqtaf, parnar dzaeqlar-euq mae. Yeqsur-euq garkawv aqyawf yagaq taq-euq mirnae, tsawrhaq armaf yawkaq-anr Yeqsur-euq maeqnan caw tae mirler-awr, Yeqsur-euq paerkhanq paerdanq-anr toeqciv-euq mae. Aqyawf-euq paerkhanq-anr taef-aer ngar ya toeqciv khawf, ngaq-euq nargawr heu taqler ma laer, zaqmiqzaq khoerghaq yawqhar yawqha aer-eu mae. Yeqsur-euq paerkhanq-anr aqyawf toeqciv-euq naeq-aer, aqyawf shifdov-eu tiqpov taef-aer tserler-awr, aqyawf-euq nargawr taqler-euq garkawv ghawrmawr lafkhoer siqduq ler-euq mae. Yeqsur-aq, aqyawf-euq lafkhoer anr-eu nargawr bi taqler-eu baoq dov-ir-euq aqyawf-anr siqler-awr, tsawrhaq armaf mafma ghanrcae narkhan paw zeuv pyawr-awr aer-eu, Ngaq-euq paerkhanq-anr toeqciv-euq aqsur ghaq-aq, Zaqlanr deuq aqyawf-anr aer-eu, Tsawrhaq teu myavmyav-aer nawr jawrgar tanr mr larluf-eu nawr mawrluf khawf, nawq-euq paerkhanq-anr toeqciv-euq aqsur ghaq-a laer aq jov-aer par narhaq te. Aerkhawf, aqyawf-euq paerkhanq-anr toeqciv-euq ghaq-anr yamawrni Yeqsur jawqjawq-aer haw-euq mae. Zaqmiqzaq khoerghaq aqyawf-euq ghawrmawr aq jov-aer pyeuflar-euq siqler-eu lof-aer guv-awr yawqdzuq dzuq-eu lafkhoer dovlar-awr, Yeqsur-euq aqkuir dawqpae gabyav-awr, garkawv dawqtawvluf dawrcoeni aerdov naeq-euq mae. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Ngaqbur-or, nawq-euq jan-eu nuima nawq-anr bi taqler-euq mae. Nuima sarlaevni ghof-ir-awq. Nawq-euq nargawr teu tiqjawr-iq maqpar narpov lar. Yeqsur khoerlof-aer aerluf ngae, Yaqirluv-euq nymr-anr nae tsawrhaq tiqdeuq lar-awr, Nawqbur shircaev ghaq-eu mae. Saflar-anr taqpar larbanq hawr-awq laer, Yaqirluv-anr aer gaq lar-euq mae. Tsawrhaq khoerdeuq khoerlof-aer aer gar Yeqsur maqnarhaq ni, Khanq taqlanr. Jan-eu nuima anr nar ghaq-ar laer, Yaqirluv-anr aernaeq-euq mae. Khoernar, Beqtuvluv hawr-eu Yaqkov, Yorhaq aqnyaf nmr maqngeur nar, aqcawq tiq ghaq-iq aqyawf maeqnan maqbi caw tae larni bijawr yaf-euq mae. Uqduq tanqnymr lafkhoer aqyuif aqtsu geufluf-eu Yaqirluv-euq nymr-anr aqyawfmaf irkeuv ngae, tsawrngoer ngoer ngoer-aer banqgha lawqgha luf gar Yeqsur yamawr-euq mae. Yeqsur lafkhoer urler-awr, aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf aqjeq mirnae ngoer ngoer-aer banqgha luf te. Zaq heughaq shir-euq maqngeur-a. Yufkhav taq-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf Yeqsur-anr uir-eu mae. Aqyawfmaf dawqtawvluf-anr Yeqsur taedov jir-awr, zaq khoerghaq-euq aqma hawr-eu zaqlanr khoer smr ghaq-anr taef-aer sheuq-awr, zaq khoerghaq baftaq-euq lawv-anr urler-euq mae. Aqbur khoerghaq-euq aqlaf-anr Yeqsur nyaeftaeq-awr, Daqlirdaq, gur mir laer aernaeq-euq mae. Dawqtsuif-aq, Aqburzaq-or, tur-awq laer ngar nawq-anr aer-eu ma laer aermawf-eu mae. Aqbur khoerghaq japyuq ni turlar-awr, garma can-euq mae. Aqyawf-euq arkhof 12 khof byan-eu mae. Khoerlof-aer pyeuflar-euq gar yamawr ngae, aqyawfmaf zanqler jir-euq mae. Garkawv khoer aqcawq maqbi siqni yanr-eu gharduq, aqyawfmaf-anr Yeqsur yawkhav khav-aer aernaeq-euq mae. Khoernar, Aqbur-anr tiqjeqpaq bidzaq-awq laer, aqyawfmaf-anr Yeqsur aernaeq-euq mae.